Никодим Ефимов аатын сүгэр Үрүҥ Хайатааҕы гимназия тэриэтинэн оҕо техническэй быыстапката тэрилиннэ. Тэрээһин үөрэнээччилэр дьоҕурдарын сайыннарар, техническэй эйгэҕэ сыһыарар соруктаах ыытылынна. Билиҥҥи информационнай технология сайдыбыт кэмигэр оҕолор үлэлэригэр үгүс ньымалары туттубуттар. Чаһыыттан саҕалаан араас оонньуулар механизмнарын туһанан уоттаах-күөстээх экспонаттары робот, ракета оҥорбуттар. Итини сэргэ оҕо толкуйдуур дьоҕурун сайыннарар, координацията сайдарыгар көмөлөөх оҥоһуктар эмиэ бааллар. Бу буоллаҕына билигин координациялара мөлтөх оҕолорго бу детсадтарга ханнык баар туохха манна рекомендуйдуохха сөп хайыннаран. Литератураны үөрэттэххэ, вниманиены хайдах били тардар туһунан үлэ элбэх буолла. Онтон биир көрүҥэ бу баар. Балык уҥуоҕуттан, тириититтэн, кус, ынах түүтүттэн, быһатын эттэххэ, олохтоох материалтан үлэлэри экспердэр олус биһирии көрдүлэр. Саха омук өҥү дьүөрэлиир ньымата манна арылхайдык көстөрүн бэлиэтээтилэр. Көрдөххө, биир материал гынан баран бу өҥүн барытын туһаммыттар. Онон бу саха киһитэ айылҕаҕа чугаһа мантан эмиэ көстөр. Биир өҥү дьүөрэлээн маннык хартыына таххара. Оннук холобура дизайнердарга, художниктарга олус сыаналанар. Уолбут орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Оля Новгородова ынах мууһуттан оҥорбут шахмата болҕомтону тарта. Аргутабыт дии, ол кытта кырыйабыт. Ол кэнниттэн форматын үчүгэйдик оҥорон көннөрөн биэрэргэ бормашинанан хайыбыт. Бормаш миэхэ саамай кини бормашина сөбүлээбитим. Оҕо дьоҕурун сайыннарар маннык кэрэхсэбиллээх дьыала салгыы сайдан, оҕолорбут оҥоһуктара сотору кэминэн күннээҕи олоххо туттуллар буолаллара ханнык. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.